Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, añárar adoror báiyain, gom asó né? Te acá gorí onora beggún bála asó. Te ehón hálot soledde duniyar bicí hotornak, bicí dangerous. Hér bútore Donald Trump e, mani zibá Donald Trump or sorkar asé, íbaye ekkán mani larái goríbo né no goríbo né Iran loiyóre, héen gorí ekkán resolution pass goijjé, ziyánore hítarar parliament ottún ejazot diyé, mani parliament ottún mani pass goijjé dé, mani larái gorí faribó, héen hoiyóre. Te ela ehón Donald Trump e hókum dibó, óito fare aziya ratiya dibó, noóile háilla dibó, noóile foóro dibó. An karib onora fúniba Amerikar fous udda miliyóre hámla aroggúa goríbo, dhoóñr hámla. Zibár mazé Iranor dhoóñr dhoóñr eilla nuclear banade factory ókkol ziín asé, héndilla nuclear banade héndilla program ziín banaiyé, e zaga iín, iínor mazé itará target goríbolla kucíc goríbo, mogor itará nakam óibo. Te yar baade Raciyaye ekkán, mani Raciyar Vladimir Putin ekkán hotá hoiyé, ar Raciyar uggúa foreign minister ibáye hoiyé. Te Vladimir Putine hoiyé de, mani Iran bicí takot wala, Iranottú aijja añárar modotor ki honó zorurot nái, híbar takot loiyóre, Iranor takot loi Irane jong goredde, larái goredde, héen hoiyóre bicí tarif goijjé. Te ela Raciyar foreign minister e zibá uggúa, ar uggúa foreign minister or ódode ela ekka uggúa manúic ibáye ki hoiyé, mani Iran zodi ore, Iranore zodi Israel loiyóre Amerika loi miliyóre maille, mani eilla income asé, mani añárar military modot diyóre añára modot gorí, eilla ekkán icára diyé. Ziyánor mazé mani bicí dhoóñr aigiyói, ar Donald Trump hoddé ite. An karib onora fúniba, mani Donald Trump loi Amerika loi Raciya loiyóre bazibo. Kiyá hálot endilla uddúa. Te ehón Middle East ziyán asé, Middle East hoó de eriya, yíanor mazé ehón maramarir ekkán zindigi solibó de. Te hére ehón zodi ore giya zodi Netanyahuye zodi mani nuclear maille Iranore, te manúic keén goríbo? Engila hoito sar, maincé eriya, engila social media ma fúna zadde ine. Nuclear hono monzokka mari no fare. Nuclear maran hono ettor sohos no, asan no. Nuclear maredde tákile ódode arek dhaiye hítarar matár ottú maribo. Kiyólla hoilé duniyar mazé ehón bicí nuclear. Etolla hoómodde nuclear maran hono ettor asan no. Te ehón zibá uggúa Iranor intelligence asé, intelligence, military ódode eriya taraibo. Te intelligence héndine bicí hoilé bicí eilla tabbe ókkol, munafek ókkol, Mosador jasus ókkol dóijje de asé, ér bútore 600 furaiyé bóle. Dóijje de. 600 fura diyé, furaiyé, mani eddúror mazé total 6-7 dinor bútore edún mani dóri felaiyé. Bicí Afganistanor manúic, Indiyar manúic, endilla bicí dóra háiye de asé. Ar Iranor bútoror manúic ó asé. Te iín Mosadolla ham goredde, Mosadolla zibá asé, RAW zibá asé Indiyar, RAW r under e endilla gorer, endilla hoito sar. Te tolla hoómodde bicí bicí maincóre fáñci diba lage, dóri dóri. Endilla hodún fáñci diye hono gona sára ekkán diyan, ekkán diyan sorkari mani video, foto toto upload goijje. Ar bicí dóra háiye de endilla video neille. Zindin mani cupai cupai ere ekkore mari feler héndilla óittare. Te ar kessú maincóre onora deikkó, añí bout video ma dahái. Mizailor mazé gañtiyóre baniyóre rosile mizail íba Israilot maijje. Tui eçe zaire morgoi. Sa, tore baijje no mari. Tore mizailor fúañti mari dura din de. Te tolla hoómodde munafek hoddé dinne, goddar hoddé dinore endilla ki gora fore? Ham gora fore. Te ar Irane mani aijjó de cúruwat aró sár mettú goríyum de hín mazé dhoóñr dhoóñr ham gorí deháiyum, dhoóñr dhoóñr bom ókkol mari deháiyum enke. Biccác goró onora, Israel ne niki Gaza sinno no fa. Héndilla ói giyé de. Ere bidiyó dahái no faridde kiyólla hoilé, uggwá bidiyó dile mottor baade YouTube-e ura zura ham gore. Toi yíanolla buli ere bidiyó di no farim, tobu ekkán diyan ekkán diyan foto diyum, onora sai fariba. Te ehón aiyé añárar koumor uzu. Añára e lorai iín saiyóre ibret hásil goron beci zoruri. Kiyá hoilé duniyai beci age giyói, duniyar koum beci age giyói, beci age. Añára aijjó beci fice táki giyói. Aijjó añí buzídde añárar koum hoçé hobar nai. Hoçé enkele añí kengori hísab ditam onorare. Mani, ebbe shortcut or mazé diyé, 1970 ot táki giyói. 1970 or mazé oinno uggwá maincé ekkán kessú dile, yián dekíle, yiánoré engori sa, ó, mari bái ki, ibá e zobanar mazé uggwá redu dóro one. Redu de hono no accíl 1970 or mazé, mor kiyalor mazé. Redu tún aró dhoóñr dhoóñr sis accíl de. Engori saile, ó, bale, engori duri duri maincé saito saito buli. Endilla ekkán, hono ekkán kessú dekíle, bitice tice lorai gorédde ar ya, hono ekkán kessú dekíle maincé saito saito sairó berai dito. Yá yó same to same añárar koum héndilla óiye. Hé zobanat táki giyói mane. Hono ekkán sis dekíle yíanoré saibálla dorfora. Banaibálla no dorfora. Añí buzí faridde añárar koume hono ekkán sisoré báñgi zane, hono ekkán sisoré banai no zane. Añárar koume hono ekkán sisoré hái zane, yíanoré toiyari gorí gorí areggwá koumoré hábai no zane. Añí aijjó añárar koume hono ekkán sis toiyari gorédde, toiyari goijjé de. Hono uggwá injiniyar boni ore, hono uggwá injiniyar boni, hono ekkán hamor mazé kabel óiye de endilla aijjó añár life or mazé no dekí. Añí ere bout injiniyar tinjiniyar hodún, Rohingyar hodún internet or mazé dekí de asé. Añí bafi, bafi ore añí hikka research gorí ore híbar biodata check gorí sai. Fiçóttu kessú nai, sada injiniyar gán nam asé de. Añárar uggwá Bormar mazé uggwá injiniyar Taher accíl. Bura manúic mori giyé, Allah ibáre jonnot nosib gorouk, koumolla tura mura ham goijjé matito. Lor horai, lor horai matito. Kintu hoddin age uddá accíl, 2020 mazé, 21 or mazé dekí fellai bariya. Te híba injiniyar bóle. Íba kiyór injiniyar, yían añí nize yó no zani. Sinta goijjí añí íbar uzu saiyóre. Te ela íba injiniyar bóli hoór ar, añí híbar kessú mani hálotore tuwai saiyí. Saidde kessú nai. Íba injiniyar óiye iskulottu. Yar baade íba hoódde añí koumor uggwá injiniyar. Sók ma gumai de fure de sók. Endilla ar ya. Koumor injiniyar buli hoi mori giyé. Hono ekká koumolla gorí no za. Endilla aró añárar koumor bútore bout manúic ókkol asé. Dhoóñr dhoóñr nam hamaiyé de, iskulor mazé faiyé de. Nam yían loiyóre koumor muúntu dheng maribó. Dheng maribó, mogor íte koumolla kessú no goré. Te Iranor sáinsdar ókkol ziín mori giyói, híine koumolla kessú gorí di giyói. Taajjub hon sa. Endilla endilla misail ókkol banai di giyói de. Endilla endilla teknoloji ókkol diyóre giyói de. Iran gura Iranore zodi ore powder bana felaileyó, tarár teknoloji tái zaibo. Endilla siriyas tarár teknoloji. Hamas de. Hamas e teknoloji hoçé goijjé de meçi bútore. Surungo bútore. Hamas e aijjó bout ham gorér. Urar urar ítarare. Hamas de íba uggwá kinnol dóro neya. Gura uggwá gaar mazé uggwá kinnol zendilla norom. Elaikka dóro na. Elaikka ekkán sise gura gaare hilar diya, larer diya. Hosto dedde. Gura gaa mani gura Israilore ferecani goredde. Te tolla hoódde Hamas siriyas. Te ela Irano endilla ar ya. Beci teknolojir mazé age. Beci top. Top engole Iranor hodún hackare endilla cyber attack hodún goijjé deriya, cyber attack. Te beci beci luksán goijjé Israilore. Ar Israilor TV channelor mazé aiyóre Folostinor hók mazé hoódde. Itará TV bon gorí kul gorí no farer. TV súnnaggún sole de. Súnnaggún ki sole de? Ín sole de. Uitará Iranor íne ziín de, ín sole de. Domki de de. Tuáñra toratori gorí Israel hári gorí di zogói. Tuáñra eçé no táikko. Táikko hoilé halas. Finish, en gorí de. Te kiyólla hoó de, ín ore hoó de technology. Te ehón añárar koumor zai, añárar koume hoó de, añára beci beci lorai gorir, beci beci jong gorir, en gor. Ó Allah, jong ibár uzu añí beci tuwai sai, itará jong goijjé de endilla hono video tidiyo dekí ni. Añí ze kessú fake hóboror hotá hoi. ARSA r endilla Facebook page ókkol asé de, ín mazé zaiyóre onora saiyó. Beggún oinno decór video cúñçi yián hána zaban gorí ARSA buli hoi lekí di diyóre ín solar. RSO r follow goré de, RSO re like goré de, endilla maincór ziín page asé, ín mazé zai saiyó. Héçe yó oinno oinno maincór video ókkol loi, Indiar video, gora zora video ín loi, RSO hoi solar. RSO r main page or mazé tuille de uggwá lorair video Twitter or mazé, X Twitter, X or mazé eriya. India ma maramari óiye, íba buli itará fight goijjé de buli. Endilla bokko zokkor añárar koum ziyata ziyata maincóre bekuf banai de. Wallah billah tilla gorí de uggwá foiror furi mas. Songore biccác de mazé. Íba doriyar mazé zaile asutte, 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 asutte mori zagói. Ekkuare. Kiyá ite doriyat fori giyé de tolla. Yá yó ziín añárar héçe, ARSA kualar, RSO kualar, Nobi Zinda kualar, híinore zodi baad decót aile, hítara asutte, asutte, asutte mori zabi. Uma duniyait tódde neng hítara fol ói zabi. Kiyólla hoilé, hítara héçe deikké de, héçe maincóre farar mazé, gura gura area mazé maincóre bekuf bana de. Ítara tare de eçé social media mazé asé de, índiri añára bekuf banai fari, milla tare. Añára de ín dekíle motto sini. Hottiyar video. Ar no sinire engele añára check gorí sai fari Google ottu. Endilla oinno oinno software ókkol asé. Fake checker software ókkol asé. Íne mok golai bade washing goille mottor bade neile. Ín bol no zagar video. Te lomodde ingila larai ín gore de ítara ya. Tajuk. ARSA r maincé ya video photo totu ín kiyólla no tuledde fore na. Real information. Yar age video ma beci hoi. Bangladecottu ingirire sabi, sabi yo. Bangladecor sorkar rato ma sabi yo. Hush, ingiri, ingiri lari dile mottor bone zage thala. Ingiri bon gori diye doa. Video tidiyo no tuillo, engori mana gori diye. Te photo toto no tuillo, fight tight goilleyo. Engori. Yar bade fight no goilleyo, ende WhatsApp group da asé, tarar. Inor mazé howa. Ar aijja uggwá dhoóñr uggwá jong solle. Engori. 80 zon mari félaiye engori. Engori eçe ARSA r fagol ókkol ziín asé, age de añára ARSA r fagol asé. Híine hoi, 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 hoi gore guzore. Mari félaiye, dóri félaiye, haçi félaiye engori. Ítara zedún hísab diye, zeéñtte ARSA boinné ettoloti hísab goillé. Bormar Mondur mazé Busidongor mazé ziín military asé, ín beggún mori giyé. Hísabor mazé mori giyé. Baade eçé Mog bagiya ziín aiccé, híin beggún mori giyé. Hísabor mazé. Te ehón ki ói giyé? Háli ói giyé. Háli óile mottor hoi hoi uzor didi gorom goi. Endilla mamala. Ikká zaite no sai, tuáñrare añáttu ar ocánti goittó mon no hoór bái, hé. Beci añí matár tension ói zagói hoilé. Hákikotor mazé aiccó. Sóiyi rul adai goijjó. Sóiyi ziyán ekkán rasta asé, yián ektiyar goijjó. Allaye tuáñrare jaza háir gorouk. Tuáñra larái goródde yián añára tuáñrare cúkuriya gorí. Ze honó uggwá insán nizor koumolla larái gorór engori. Mogor koumore sóccaigan proof or sáñte hoiba. Sóccaigan. Tuáñra ende, tuáñrattún de honó endilla special camera nái. Special camera zodi eçé tákile, camera íba zodi ende helmet or mazé gaitto óile, tuáñrar fight goródde ín video uçí zagói. Te ehón tuáñra fight goródde ínor video tuáñra engori mobile ore engori dóriyore tula foré. Te tula foré de yíanolla buliyore tuáñra fight goródde eçé video gorí no faror tuáñra hoódde. Óito fare cayed. Ar tuáñra fight gorí baade tuáñra zedún Mog 80 zon mari félaiba, ínor ekkán diyan, ekkán diyan photo. Duróttu duróttu dahá no za fán gorí gorí ore video, éilla gorí ore to gorí fariba. Ar tuáñra ze gáñthi iyanor maze iyanor engori VDP gorí dahái faribá koumore. Éilla éilla zodi VDP dóran gele koume biccác goríbo. Ehón koume 1000, 2000 mari félaiye hoddin biccác no goré. Te dur tuáñra bála ham goríba, añára tuáñrar bála tarif goríyum, bála tuáñrare mocuwara diyum. Ar añárattún zorurot bicí juan fuaindor, juan ókkolor, zine nizor wotonolla ham goré, nizor zobinolla ham goré, ham goríyore nizor koumore faida di fare. Tetolla añára faille nizor koumor zin niki powerful demak ola, intelligent manúic ókkol asé, high class or, high level or, inore sóli sóli rakíyum, izzot goríyum, izzot goríyore nizor koumor átiyar guru ma golai, golaiyore hítarar diyore ham goraiyum. Endila endila átiyar guru ma endila endila manúic ókkolor dorkar de. Zine añárar koumor átiyar guru ókkolottún dorkar nai. Endila endila manúic ókkol refugee ma fori táke. Te acá gorí eddur óile buzí faribá, ar kessú añárar koumor leader ókkolor hotá hoi. Honodin de bicí deri ór leader ókkolor hotá no hoi de. Leader zin asé añárar koumor munafek ókkol, jasus ókkol, Europe America ma táke kumir boniyore, kutta boniyore, cúor boniyore. Híine iya zettót mazé Iran loiyore, ítara loi maramari ór. Ítarar mani abas tabas bon ói giyói. Bon ói giyói engori. Iya maramari zibá solibo duniyar mazé, nuclear war zodi soler engori, buziba de ítara toratori agottú piling loiyore Arkanor zobinor hañsa hañsa aái zaibi. Refugee mazé aái zaibi. Aiyore tuáñrar fúañti sangot mazé gulibi. Guliyore baade ó bái ene tuáñrar fúañti tákiyum de uçá America no zaiyum, Australia no zaiyum enggo. Kiyá no zaiyum enggo. Ei broker president hoódde ítarar de. Zene UK tuke hoódde kariya. Zikka zikka añárar koum giyé. Ankarib onora yián funiba. Yián dhoóñr message. Ankarib ítarar matár uore nuclear hamla óibo. War, tin lomboror war zibá asé. World War 3 hoóde eriya. Íba cúru óibo. Buzí faribá. Kiyólla hoilé Iran loiyóre bicí feñzer Amerikaye. Feñcce engole mottor Iranottú aró dhoóñr dhoóñr mizail ókkol asé, ín maribo. Maille mottor fótar fótar. Irane endila maijjé de hospital ekkán bóle taba gorí diye aziya. Yián loi Israelor media mazé guzorer. Hospital taba goijjé hoiyóre. Te Irane yáte salak. Iyóre hospitalor tole IDF or ki asé? Gañthi asé. Yiánor maijjé de engori. Yar baade aró endila zin niki science dar ókkol táke de endila zaga ekkán bicí dhoóñr dhoóñr science ókkol. Science or mani ekkán office area, yián ó urai di félaiye. Endila aró technology ola, Israelottún bout dhoilla building ókkol asé technology. Five generation or technology zin use gore, bimanor, timanor, ín ó urai di félaiye. Endila endila sai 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 ere marer aijjó. Óite fare aziya ratiya bicí maramari solibo. Acá gorí dua goriba. Añára raite rabbor mobile saiyóre dine din bór no gúm zaile endila zuri diya. Dine din bór ham no táile mobile or uzu sai táki. Noiya hóbor ekkán kessú uçe ne sai diba. Te eddur óile buzí fariba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bicí gúm aizar goi.